Nyob qab saib tseem muaj kub hnyiab me me ais no thiab. 11 sij lawm no. Siab, Muab qhov me me nyiam nyiam ib hlais kiag mus. Xiav na. Ua ntsia, ua kua twb tsis ntsia li. No siav ua na, ntawm tim hauv ko siav ua na. Tsis tau siav thiab los qhov ntawm ib na. Qhov niam hauv kuv tsis tau siav. Tau siav zoo them. Tus npua yuav poj niam ib tuag no. Nyob tsev tus npua noj wb mus yog cawv ntuag lawm. Muab ntawm tim muab cawv pais tias no. Mus peb noj nqaij npua rau peb mam mus. Nim no niag los tom teb los, zoo nrog tshaj plaws los txog cia yias no kib kiag ntag. Nquag heev. Hab rau tau tiag. Npaj haus ntag na. Ntxawm rau ntxawm. Khoom a. No tso diam mas. Npua tso diam mas. Tso diam. Los lauj. Los. Tsis pom tsis ham pais hais mas le. Tsuas tau kua me. Ci, qhov no ci, ci. Meej meej ces wb yeej nyob tseev npua ces wb nyob me yom. Qhov tseem pw yam nai tsu tas los na. Los, kav qhia. Nug. Qaug no muab los. Nej yuav tsum muab leej lub nqe xau meej wb me yom. Yog nqa tuaj ntawm koj ib pliag lawv mam nqa mus. Khaub puas txaus? Coob noj li. Tsis muaj moo thiab, tsis ho tsis zoo thiab ces yog li puas los puas txij tus no, piam los piam txij tus no hab. Yog li tias kaj ntug lwm hnub los tsawg tus los loj hlob rhe rhe mus hab. Ntim tsis tau puas yog? No, no nqaij npua tuaj. Txhob hais no tsam tsis leej kav, nqaij npua ci. Thaij zoo no. Tshooj ntawd nyob neb tsis muaj tshooj YouTube no neb ua YouTube na. Ntxawg, ntxawg kuaj ntxawg cas tsis pom tag. Tsis pom qhov. Me no ntag neb tshaj yus cov điện thoại huv tiag. Tsw na. Tub. Txhob yog npua mob tiag mas. Kab yom. Noj npua tus aws no rau thiab mas. Nqa cav, cov cav nyob. Vij tau tuag a? Tuag kiag. Tuag kiag a? Sov sov. Pab nag, pab nag. Tseem ua ntso cawv mas xyov los noj. Tseem tsis paub puas yog mob ntag ne. Tseem noj ces tog. Hmo tseem noj. Kawg nws. Ntag wb mas qaug ntag. Neb tsis muab mab khev, tsoo nqeeb ntawd tsoo, ob nws tsis sau qhiav, tsis sau qab pob, ob nws tsis sau hwj txob. Tsis qab muab kib xyaw heev, nrhiav tsis pom cov heev yuav kiag cas dai tim tim muab hnab tsis npog, peb lub heev loj loj. Muab heev coj los khwm mùi thiab, cov no mas neb faim rau tsoo qhiav thiab. Qhiav tau nqeeb na. Npua mob neb tau txawj ua, txawj ua mas tej zaum tsis tshua tsw phem. Nim no ua, cov khwm mùi, cov kib qhov cawv thiab, qhov cawv mas hliv qhov cawv thiab, khwm tau mùi. Hliv cawv rau huv thiab. Peb noj nqaij ntses ko ntxog peb twb muab no. Tag kis no wb ua wb txib kheev kheev cem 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 cem. Nấu dân chơi. Noj, hab qhov mov los kuv noj thiab. Neb noj mov tas tau tom teb tau. Noj, hais ib nti mov los, hais ib phiab mov los. Npua tsis noj nqaij npua cia. Qaib os. Xov daig lem loo yam yawg. Ces ntxawg tsis ua tau ntau ntxawg yom. Noj kawg yeej tsis hnov li ntag no, tsis hnov. Tej daim tsis tshua tsw, tsw tej daim. Tsw tej daim, tej daim tej tsw them, tsw tsw me nyuam. Noj qhov mov kuv noj. Noj noob qes tas yom. Nej hais cov nqaij tsw, mej twb noj kiag ob lub noob qes na. Neb tsis noj kiag niag qau thiab. Meej ces twb muab tseev tag mej tau hais niag qau, wb twb nqa los khwb pem no, wb twb nqa los khwb pem cas tseem tshuav li no qab muab. Wb twb muab ci, tim ntxawg kiag.